Rokno poila sakangno chati TV mangpini bisingtui norokni bagai chengtui faika haste ganangoi ojrao joto tiprasokni kami kamio chamungni ter haike ba abo haike no tuidu kamio haino tuiduni kaisa chamungni ter khaijagi tongo o hati ganao je tiprasokni chamung ter khaijagi tongmani o terni mongkha food festival haike ba chamung ter no sinjagi mano jingmoro saltamni yagola paithakni tini hor sanja jorao phaisok paijak ani cameraman tai ang sakphang jeblun kolai norok nai tongdio bhaike no toyawo chini chati TV chung tabuk jorao thangnai lukurok bai kok kaisa kanai salai nei phalnai eba paine rokni bisingo bo bahai korongmung halok rok bahai ke phalka bahai to thok amtui rok no chung tini ne o mangflio norok no tisai phunuknai nai tongdi toyawo chung phaisok paijak chini yang phalnai rokni phasingo norok nugui makhana o jorao chung phaisok paikha gonaidi phalnok ni mungongkha jaba mahila dol SSG kaisa jaksuya para toidom PRD block ni bisingo korongjak gumuti tripura oro chini bukhok jengna chung nugui maga phaide borok tamorok phalai tong tamo phalga salbusuk rokni phalai tong chung kisisa borok ni bising khanai nei bukhok pilani ni sinamuri gai Ani bumung hungka promila koloi an panan bumung ka jaksuya para chin bodol ni bumung ka joba mahila bodol stop singka toido blok kaum PRD blok tamo rong nang tini phalai tong oro tamo tu ka salbusuk rokni phalai tong tini bai hengka 3 din chole nai tini last ni lak hanlayo tini gudaw khlayo chartang khlayo bojra khamchoi hingga karpubuti rok penglayo thengmui rok ilayo awan khlayo bepang khlai kata desi taw rok bahain jeng chakne khlai lai kaisa mane kisa lukurok no kabangma borok sinia tong tabung ni chare rong ta chini ti prasok ni bisingo nang aborok no mane kaisa ni kisa murok sai de khnai mano rong de obo na tama hen thengmui no bono ke obo hingka khas koloi charta ke obo rok khai tamo hen hingka awan bathai no obo dail bora obo desi taw i abu chu khai tamo omo hingke ago jambura obo ka bojra hungni bojra ta hingka gau ayang mara kata ma asok ja thairo kan nugui obo hingke kui somani omo obo latia somani yangkhe obo hingke mangso oro kata morok tongo wasung bisingo gudaw khlai mani taw peng mani tongo hamka gudaw khandri gudaw lai phang gudaw tong bai nung salbusuk rong mi oro phalai tong 3 din ong khatini bai bahai rok phalai man khas ni dino hingka bisi choli amia na chimi ke kisa solo tini bu kisa solo wan ni chongi tong ta pakhao tamo wan sok tini borok babang no tini o paithak ni tero an bakha bai hingka ang bang na ni chongi tong ta hambai belai kheno bukong no khari chung keu mai khe tai uyang truk baskang phasing thanglaya no paijak pai kaisa phalnogo oro wahaino chung tini nugui ma khoro bangkuk mani bori bodol na belai khe phalkuk mani nukha obo belai kheno tiprasok ni bagai chenang ni bai kaham ni mano phaidi chung ke oro khoroksa bukung na haine hai samung tangi tongman nukha bonogo samung tangmani bisingo phano kulpai ani jorao kisisa sepnau singni nei borok khe tini tamo rok phalna thangi tong bai ni mong sagrari puila ni sin murgai joto mani hambai ani mumung gangke nandarani dekorma ani parangke horipur tamo rok phalna ni tui phaiga tini gangke ko mangso mosdeng hingkai tok bukur songja hingkai mono hingkai tamche hingkai mo pogis thangka blasa chicken pokora ke yang obor kata blok bai ko chakumra mukhoi omo hingkai muti buti songja chatang hasing blai mosdeng omo hingkai niko biskusu bakong kudok tak kisi tonggo omo hingkai si kambuk bai siri chakai omo hingkai elengsa hingkai tak kisi tonggo usundui bubar nang o phalmani o chamurok no bo bai ke phal jeng batuho kom no hingkai ba kom 10 taka kai phalo bisino hingkai ba batuho 20 taka kai phalo asuk kabang ma chamung tui phaiga nang chung nugui makha
lukurok bunugui makana o chamung kabangma nukmani tabuk bwskango oborok bwswk rangmarini bisingo obo haike phalna thangke phalui manno जों अमो जत खालि मांगा हंके 5000 रक मानना nini ani samungka haise obosok chamung rokno phalna thangke nini puila rangmari rok bwswk swaino na जों तो पुला रां थागैबो असुक हनैनाय खागला लिया जेना माने जत नो बाखि रो bwswk rang thangkana oro tabuk 4000 मतन थांका hingke tabuk jora nang sal bwswk phalui tong o salthamni tero रुटिनि फालका हंके सालताम salbrongno phai tong hingke tabuk jora nini je phalmani bisingo painai rok tudo phai phaljagui do tong nang pudo pusogui tong ताबुक से जरतिले तिनि फालके बम हायनाय छेमिया मिया से जरतिले पुसोयाको miya ni salo phalpai do maka हालबै मालिया norok nobo norok ni sak sak ni phalnok da eba kono self help group abo hairok da जों एने अंक बेनार सनामना नांगौ हनै जों बेनार मा सनामका गुरुमनि मंगय सिलिया सकांनि जिनि बुमुदिना नि हनै ओंखाय जों sak sak नु मारुओ tamorok norok ni self help group सियारि महिला दल siarim hingke norok nugui makana takuk eba bukuk song nai tongdi hain hai choy kari cheng norok ni bagai taibo yang bwskango thangai tongo kwbangma oro phalnok cheng nugui maka ani kok samani wo chai rok tongke lukurok nakardi ang truk truk chatiok nai norok no sungui phunuknani tamo tamo tipra sorok phalui tong tamo tamo chamung rok tubui tong bwswk jora tui rungui rung srungmani yakolo borok obo hairokno baksa cheng katal katal juda juda chamung rok nugo amtui chamung rok baike snamka tamo tamo ri snamka amtui rok kachar kachar cheng sungui nelean hadi hingke cheng oro khoroksa ani sinijak no ani bahana juk khlaio bo baino bono cheng sungui ne bona ro kwbangma cheng dal bedal ni chamung rok tui femen nuka eba item o chamung rok bwswk jora nawi snamui tui faiga ba bwswk rangmari rok ni bisingo borok obono snamka tabuk jora pudo pusokka am hairok sungui ne tamo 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 rok phalui tong se saikna din lukurok no खक मुइ मासि मसदे अब खे ताव बखला उनका अब एलेक्सा बाजा अब थाइपं बाजा वन्ट्रु अब वाक मसदे अब का मै खन्दुय मसदे खाइमानि अब स्माल स्माल कलैना आवन्ट्रु संगै खामनि स्माल बरबंना आवन्ट्रु खाइदो cameraman no koinai kaham ke sinri phunuk de lukurok no उनका obo khai tamo अब हंके अंक थाइपलक मखै baike snam gakse saikna di थाइपलक lukurok मखैनो दा मसनो kabangma borok kabangma dal bedal ke snam मस जावै पहिला मस जावै नावै हुलै थाइपलक रावै बुलै तै फायो pai do ma tubu थाइपलक ले पाया तङ oro nang pai ma tu mani mani ro tu do tong ni phalmani bisingo तङ बेपां pai ma tu सिमिल पाइ ना नांगिया ताइ जतो पाइ माने ताइ जतो पाइ माने tabo jora tei nang salbrung do phalui tong phaio saltamni tero सालथाम न ke nini tabo jora phalpai do man miya rogo nang phalui do man मिया ले चले खा तिनेले साइमेया को बहाय मिया जरातिले चले तङ ke obo khatamo wak bahanta अब हंके वाक बहान अब खे दिसि तङ bwswk rok ka phalobo अब हंके जों बिसा फिस कमबा साइते गे फालो ke obo rok ke thaipolok rok ke bai ke phalo थाइपलक हंके अंको बाती हिसाब के फालता वन टाइम प्लेट हिसाब इस्तेगा खाइ फालो norok ni o phalnok norok ni sak ni phalnok de eba group rok do tong bodol ni bisingti de phaljak self help गुरुम group खाने baba कलाई hai खा गुरुम न बेना नि गुरुम न noni phalnok ni mung rok ka tamo गुबार महले बद bo kami eba bo kami eba bo block ni bisingo phaigano अम्पि उनको जाक्सिया पारा हंजाग ब्लॉक हंका द अम्पि आ दे ब्लॉक न hambai belai khono phaidi chung haine hai yang bwskango ayang bwskang ro taisa thang singlaia no teruk teruk kwbangma ro juda juda chamung rok phalui tongmani chung nugui mano belai khono manthokya chamung eba manthokya nukthokya chamung rok chung nugo yang oro bahini kisa phunuk de cameraman ko nai de obo ongkhana apel boroi mane obo ongkhana apel beer yang kwbangma tongo obo tibra sorok ni kaimarok no ongkhana obo kono borok pai phal kaimarok tong yana borok ni sak ni bagan rokhon tongkhana ke norok no tai ufnung na yang bwskango ke oro tai khoroksa bukho ta mojane snamui tongo phalna bagai tiar khlai tongkhana jeng oro nukha wak bahano eko
wak bahano sosa rok thepajak hai ka mogodan rok tongo inke awan bathai rok tongo awan bangai tei bo kwbangma chongyang rogo bo nukha norok nai tongdi choyawi chong norok nugui tongo kisisa jorani bisingo norok thani haina hai phaipini bwskango haina hai norokni bwskango phai sok phaipiga जों खरसा ताखुकनि बसखाङा बासाजाक तामो जाने अरो खेतो कचारो सगै दङ तामो बाहानो का पुइलास कांबनो तामो सगै दङ ताखुक नमो साइकनाय आगे नि सिस्टिनि अमा हांमानि ना तामो बाहान अमा टक बाहान तामो रगरबै खायना नाङो बक्से साइकनाय माजन गोबां मा दंगो पार्सनेल माजनखौ साइमिया ताइ उ चिली ससरो नि दङ ओमफ्राय उ अकरो नि दङ गोबां मानो माइनिस रो नि दङ गोबां मानो आबनो तालक माखलाय बाहाय रक फालजागै दं काहामनो खालमानि त अ साल थामनि तामुं तेरो बसग रक माने काहाम द फालजाक फालिदमान जानाय रक दं पाइने रक दो फाइ काहामनो जलि तंला ताइ तंग के आ सागलाया सिंखने लाइन सिंखै लाइन बासाय मा दं फाइ बाहाय मा दं नों जे नुकमने अ साल थामनि तामुं तेरो बरक बसग फाइका borok do bangni borok ko miaro kisal normal no tini ke bangnai sigar kotor kotor bo phai donga ba da manai sora phai donga ba o terni sepmani hai ke ba o chamungni ter khaijak mani yakolo nang bahai ma dong kaisa phalnani sepmani amo tirbasaran bagi ke mana oro na sathang nei jajak man tang ba sawta mai ke khaiman bagi ba tai bo kabang ma chini tiprasoro tongo tabo bo phalna rnya ko phalnani siya ko abo hairong na ke bahai ke ko kachar na mosong omai ter bide kono mela sela amkono jam jotoni bagi nyama pahar ro kisa okoi tin borok ro naikani khlai amo o okra sakra si kisa sana nangta ta khongni sinimu osim tamo koloi na hambai ta khongna norok nai tongde tai bo bahai ke chang sai khnari ga chini ta khok bahai ke halta no tai bo ya presena nan hai ka ba bahai ke o top falmarok tok bahan soge falmarok bahai ke snami falbo kisa kisa sai khnari ka जों tai bunungi ma khoro naithok lai kang ma faljak haipano जों oro asek borok kok sana musung jaglui apni samani ba norok na haipano tam fal phunugui rikha norok nugui tongkhana hadi जों mage truk truk yang tai baskang ro thangni ne no kaisa falnok ni baskang जों sokwaija falnok ni mungnugui mankha mukumu chamung hnai belaikhano nangmani laibumo ikhorungjak khana thogui tongo chini ti prasarni chamung no laibumo mathangi nariknani tai bumung falmani nok bumung bai जों oro nugui mankha chini takhuk eba bukhuk brok hichangni ni o falnogo kwbangma chamung rok juda juda khe swnamjak tamo rok swnamka borok obo nai naiano swngai borok no phaidingkhe norok nai tong puila swkang no bukhuk no chati tv go langsogo Boleh na hambai takhuk no bo sari TV na tamo rok snamlai tongman norok obo tamo jogi abo ke ani abo ke pada cameraman kisa phaibus tong phunuk de o tamo rok jogi tong khaboro abo ke pada kopi ni borata ke abo ke ani awan kuria mai ni awan abo ke yang rok ke tamo abo na kokra ta abo ke sini awan panggui abo ke hoplok se asar abo ke muya kran mostu omokhe amo ke sini desi tok ni pek mani sup bahai rok phalimani tong itu litrop mia roko ke to litrop no ke tini roko ke to sai mia ko mia rok norok phalpai daman mano angko Katini ke- bang bo jugaria ba tini ke bahai wan sogi tong phalpai daman ini to khaklai to kisa kaham no phal mana no hnai hambai thari chung ke baskang phaching tai uya prisalayan truk truk jora go haino kese yang panda chengnani sikang chung tai bo norok no kisisa jora ni bisingo sepnai phunugui thangano nai tongdi tai bo choyawai chini oro tai bo kabangma takhuk eba bukhuk song phalui tongmani kebo kok sanan naya kebo khaba dalai khono nukhang ke ringi kok sanamu chongjago nai tongdi tai bo bai ke no norok no chung phunugui tongano choyawai takhuk nini o phalmani tamo rok snamjak tongkhe saikhnai awan tongo ingke tohan ingke burok rong ya ko tamo bodo godok je kerong mui khaibe aborok godok ta tamo bahai rok ke snama bo tamo rok snam khe saidek khnari mano lukurok no ingke bono arjak
budogo galo tisarja deba ngaro wirda tai tamo rok phal tong oro jagao oro awan khalo ge da ore abo heblong mukhe awan bangai rok ka bathayo kai basugrang ma rok bai phal 20 টাকা lukurok norok nugui makhana o awan bangai asuk botoya ba asuk bo chikonyak ni mano abo 20 টাকা ka phalo okay belai khano phali mankhana ni kharma khlai broni o mal broni o phalnogo takuk abo basugrok norok basugrok ni mal tubui phalmani tabu jora basugrang ma rok mia rogo to 5000 ni maglo to okay norok phalbai de man mia pro no ka tini je farman abno lab ngai ta takung ni sin mungke ani mongko kini saran debon kami to no tai kaisa phalnok ni bwskango phalnok ni munga sai knari suwano seler sabodol belai khana muni kothok eba katal mung khnaka chungno jagao phai nu bunukha oro chung kwbangma juda juda ni chamung naithok ke berajak nugui makha bwskango no mangklio norok nugui tongkhana wasung no mung sijak karpu wasung peng khana ni khaplayo yang tongo jagul peng mani cameraman bwskango phai phunukdi obosrai srai khlai mangklino bwskango obo tongo jagul 100 টাকা kherjak nukha yang oro tamo tong ang kisi phunuk suwano obo ongkha awan sakra belai khano motomui tongo bahai ke snamkha obo chung borong singnai tai yang wak mosdeng tongo ayang tongo bwskango tok mosdeng tai kwbangma naithok samung koro bahai no yang tongo tok bahan songmani atulo sokjak eba sokmani tai sini khoroksa takuk boro ata bahai no jogoi tongo ge bahai ke borok obo bwsuk jora namani yagulo o chamung rokno snampai asuk daki o samja jora berai makha bwsuk jora nangkha puilas kangang borok sinai takuk puilani ni sin sai kana ani mungka pongkas kolai nung je ata snamani bwsuk jora nangmani yagulo nung takuk jogoi tong tinta pora sara dina nangkha tamo re ata snamgo sai kana nai dalu korokno tapkan baksa ngai tongo mairo abo angke ko asirbar ata ke som asno tekun kore tekun mixi tei kutung ri wis nam kang kai doku gota ngang kai o awan sakrang rok bike snam ga kisa lukorok ma saikna nai da kaisa belai khano bisi kolok mani yaglo nugui makha mangkli bwskang rok nugui tongkhana o bathai kebo ba sini kana kebo ba siniya kebo ba sini sogya khono mano ang takugron singsinai bono saikna nai oboni mungta mukhe saikna thaibai jago bono ke thaibai obo mudamon monjai monna da bising busli tongo bo chakap pirok khai simbor rok chakap pirok sabo mostang no sabo ke jengtai kaisa hai ke nora nugui makha thaisumu kaisa nugui makha thaisumu common obo bahai no belai khano motomo ekdom motom bahai phai tongo traditional attire ke tai bo yang bisingo tur kisi sawre bo hoksung bai kok salai nai bahai klai tamorok klai tong bro tamo klai mane bo je sai khna ga Ruti bile mani. tamo ruti ata ruti de Ata ruti. tamo bai char mane bagai Musteng, makan musteng, tohan musteng. Biskuit subuh tunggu songkak di situ bay. Bai besai mana? tini o tamung ni ter pai thak ni horo borok busuk rok bangni tong norong mokola bahai ma tong Babu tu asuk bangi pusing terupa program pusingnya kuba. Aste bangi tunggu. mia o angke borok busuk Dia bangka tu bangka. tini mia nislai tini tu da bangga Abu tu siap program pusingnya kuba. Kaisa horong ke sini dah. chang haino hai tai khoroksa yang chini takuk song tamo khlai tong chanai lai sona ang cameraman no koi nai belai kana naithok sogoi tongo hor kachak khlai wasung kabang ma beraja nugui mangkha iko tamo rok sogoi tong sing singlaya no chini takuk songora belai kana pulpa yang tong mani food festival khaimani khaidi sing salai ne ko khaisa thaini tamorok khlai tamorok songoi tong wasung bising saikna gade tamo tong wasungo borok kok sana nai ya pulpa yani bagai rama masamang khoroksa belai khana hasteo sinija abona ang nije no sini morisi nai bani koloi bo o jaga o tong khana mi khakloi ang bono sungen oro tamo rok tong taku wasung bising che saikna gade hambai
Rakungno. Tini bisa Oro tongo wasungo tok pang tengjak disito. Sulti ka thangrigo tengjak omo Besok rang mari rok bai falnai falna thangkan ke 100 টাকা kalaini kaisa. Oro 9 piece 10 piece ro dong. Kaisa ja. bahai ma tong no rogo tini falpai do man no o pai thak ni chamung ni tero Painen de wan sugun tongo. But borok das das te phayan ta bo de phaigre po. Phayen kha kayo. So mia ni salo borok bahai ongkhana mia do gobang mano phaike borok do. tini bahai wan sok mia ni slai do bang no pai thak Mia ni salo salo bang mai chini. Karong kai ta bo chini manik song phai tongo. Tai doktor bipasa phai tongo. Asa kai borok ro tai phayen. cheng bini bising te kaisa bising ni kok toma khanai man ka poila sakang chini tripura astini rchapnai korong rok bahai ni phai tong honai tei aboni yagulo cheng nai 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 baskang no tai bo truk truk khangai sabo